Anndaa ɗo, a yi'aali ɗo debbo reeduujo daɓɓo, na? Anndaa. A yi'aali kadi? Oh, mais si nani, acca hakke. Tawa ko on to woni. Nane ko ɗo mi yalti. Anndi no ronki ko bimbi ɗo nani. Yaay. Mi lanndike haa mi ronki, mi jindi haa mi ronki. Kaŋŋe an ne hewti. Nana to. Ko ɗo ɗum ne wayi, mi alaa iwde ɗo, hakke maa ko mi welti. Mi alaa iwde ɗo. Yaay. Ko no wayi? Eyi, may ko suudu, ar may ko suudu. Mi alaa naatude, mi yahay woni. On anndi golle ɗen. O woya wayrindir tawa ko wayrindirɗen ara ɗo yeɗɗa lan a natta. Mi jaɓataa ɗum. Haa jooni on accaali waɗo vis. Mi waɗay, mi waɗay ɗum ɗo min ɓay mi wowti, mi waɗay. Mi waɗay few. Alaa hono wa. Wallahi mi tawi ɓay mi ardi ga, mi ɓeyngu maagu ɓe. Mo e jam. Naalaa toon. Ça va, na e toon fof no e jam. No e jam. A wayri ga. Miñan am fof no yiwro on. Awa, ɓe fof maɓɓe ɓe e jam. Ɓe fof ɓe e jam. Awa, yettude Allah. Meɗen marno golle ley ɗo. Ye, miñan ma kadi woni no jiwo. Iyo. On non kadi mi ɗaɓɓay ko min okkitira mo e ɗe balɗe si Allah jaɓi. Okkiti ko. Nowru wooturu mi nanirta. Ye. So yalti bimbi o arti o kiki. Ndaara no ɗo okkitire ɓuttana en bete seeɗa. Wallahi. On bete no o heƴay no gasa. Eyo, wala. Tuma mi ar ɗo wo mi yejjita e lanndagol. Ɓen ɗo am. Mi wayrayno ko cofunni, mi accii mo yiide, mi alaa mo yiide. Wallahi nene. Honno ɗo? Jaka. Sa yi on hannde. Sa yi on hannde. Jaka. On o ɓuriino ma hannde. Sa yi on mo mi accuno ko bobo. O jombanooma mo ko moodi makko. O jombanooma mo ko moodi makko. Honɗum? Tawa e fewndo ni sina mo 2 mois ko mo 3 mois. Mi yeeto ma ɗum e yaay futeɗe balɗe si Allah jaɓi. Ko honno kanko o wata jombireede? Min on hollita Allah mi Honno hollititeɗa a jooɗaaki? Eyi, kono mi watta, mi tanta numéro ma haa ronka. Feƴƴata. On anndi ko mi faala? Ko yo waɗu tout possible. Hollindiral lan e makko. No gasa si mi yiidi jooni, moodi makko anndi ko mi denɗu makko. He, no gasa si ɓe jibini jooni, aray mi heɓi tokora. Pellet, ara a heɓi tokora. Kono non ko waɗi tout possible. Gorko, a heɓi tokora, si ko jiwo, mi heɓi tokora. Hay si ko hara ko jiwo, hara ko jiwo, ko inde an ndi min ɓe watta na hinde mon. Kono en yaay futeɗe balɗe si Allah jaɓi. Awa ɗum ɗo weli. Wakkilo tun ɗaɓɓa kompleeji ɗum. An ko ɗum ɗon men lanndi ma. Ma adda mbuɗɗi men soodoya coñci. Fii ɗum ɗon no faalira ɗo, voilà. Inchallah, we ko ɗum ɗon wonde waɗde nani. Maapin on few. Maapin talan si Allah jaɓi. Cellal ngal no wayi. Alhamdulillah, miɗo e jam. Sikku ni, ni, ni. Few, miɗo e jam. Ko on jon jon. Few. Anndi ɗum ɗon. Mi sikku cellal ngal, alhamdulillah. Alhamdulillah, nene, jooni no ɓutti buy. Kono ɓe fof ɓe e jam ton. Fof no e jam. A jaɓara ma ñaama seeɗa, nene. Mi alaa ñaamude, mi rewnoto yiwragol on ɓay o yiira Allah. Jooni non ko gasi. Mi neldaali on fus. Min si mi yiima haray mi haari. Na ella. Si mi yiima mi haari. Kono to ma non arata. Mi ndaara e ɗee balɗe ɗo, si Allah jaɓi, mi ara wonen hay si ko yontere. Si Allah jaɓi nani. Min e madan on. Awa. Min ara wonden hay si ko yontere. Kono yaay, yaay, ko min ni on kon. Wallee lan fii Allah. No mi yiidira e den. E on yiiday mi wallete nene. Anndite depuis o wonno. Hatta yiidon on nene gootooɓe. On yiiday ko ɗum hatta yiidon. Kanko mo waawi wonde ɗo o janɗa. Mi innuma on yiiday. O jombe ni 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 ko reeduujo hewtuɗo. Ko ɓay a jooɗaaki, a jooɗaaki woni. Kono ɓay ɗon anndi onon ka an, hay si ko onon e makko o yaaday. Si Allah jaɓi nani. On anndi ko min duwanoo mo jombude. Miɗa anndi ɗum. Miɗon anndi ɗum ka. Ko min fayi muññanene. Awa o wonani, mi alaa yahude haa ton. A barka bula yuro ɓen ma en fof. Eyyo. Awa. Assalamu alaikum. Vous allez bien, madame? Oui. Masude. Moodi mon, Billo Lasko, imo ga? Oh, e moodi an alaa ga. Ko ɗum waɗi? Non, hay fii waɗaa. S'il te plaît, madame, miɗo waawi wonde takko ma? Y a pas de problème. Billo Lasko, ko goreejo tan. Ko honɗum waɗi moodi? Non, t'inquiète, fus waɗaama. En fait, kono min mi anndaa on. Ko min o walli naati golle. E anndi non Billo Lasko, o waɗay piiji buy no gasa an anndaa ka. Mon frère, haale ko honɗum waɗi? Ɓernde nden ko yiya ko wa? Min ni? Ko honɗum heɓi moodi an? Fus waɗaama. Ton mari, il est sorti, non, miɗo anndi mo yalti. Hii. Oui, ko menen gollidata. E anndi si a ƴetti ɓeyngu goɗɗo. Mon frère, il faut parler. Ko honɗum waɗi moodi an? Je t'explique. Ay ɓeyngu an min. J'ai pris ma femme. Billo Lasko. Miɗo anndi mo yiɗu ma. Habi, mon frère, tu veux parler de quoi au juste? Ko honɗum heɓi moodi? Je te parle de ma femme. Ɓeyngu an. Mais min mi anndaa ɓeyngu ma. Anndaa mo ne? Ɓeyngu an. Anndi si woni an e goɗɗo on haldii huunde.